Ethei loukhongda motsinlamba plastic waste sengdokkhre. Non-biodegradable waste maruoina plastic waste asina miyoiba kunaida pirakliba achauba chaithing kaya asidagi kharada oirabasu kokhanba ngamnabagi wakhalonda kaksingbu waste laitaba taru tananba lamdam ama oihannabagi pandamda kaksingi inkhalakliba mahairoy amadi nahasing tana semba zero waste haina mingthonba lupna nongmaijing numit khudingi lepa laitana plastic waste sengdorakpagi manungchan ngasi tarahumdoi lak subo oina kaksingi khwaidagi maru oiba Ethei loukhong ama oiriba Kaksing lawyai lambi fauduna chenliba loukhongda leiramba plastic waste amadi plastic bottle sengdokkhre. Plastic waste sengdokpa aduga mari leinana zero waste kaksingi senior member amasu oiriba Khetrimayam Mega Chandrana fongdorakpada. Hauzi kaikoi loina plastic waste na miyoiba kunaida pirakliba akiba chaitheng asidi khangnare adubu plastic ki potlam sizinaba chaithokpadi lepa leitri. Aduna lambida chatpiriba gari thobiriba amadi lau ubiriba miyoi singna lambida amadi khongda plastic bottle amadi waste langthokpa tawbiganu loinana canal asigi mapanda khundabiriba ichilinau maru oina tuisimi palel laimangai chingjilgi ichilinau singnasu khongda fatta haudi plastic waste langthokpiba tawbiganu hainasu appeal tarakhi. Kaksing Municipal Council na sulongmi praja singi khanbiraga plastic bottle bank kumba thambiragadi plastic waste asi loisinbadasu khara makhaidi mateng pangadra khalli aduna Kaksing Municipal Council gi jurisdiction manung chanlagadi plastic bottle bank natraga waste bin khara thambiyu hainasu Kaksing Municipal Council gi pukningsu chingsinki.